Né. Né. Oh. Oh, udah kuat tuh, yo. Batuk di komik saja. Mémé. Nyén, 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 nyén. Ya kuyun kiwangan masan. Tiang, Mémé. Saya. Tiang, tiang, Mé. Wah, mirip ada tamiu. Pesu, pesu, kesep, Mé. Yén kéto antos. Antosan, antosan, Mémé malu antosan. Oh, gelis. Ya, tu sira ngiriman. Nyén ya alih Mémé. Tamiu. Tiang, Mé, tiang. Itu ada ben ajak. Ah, yang, yang. Kena, Wan, kena, Wan. Kena, bata. Wéh. Tuh, kena. Tawang di tiang, tawang. Kena. Wan sing nyén tiang nyén. Oke, deh, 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 deh. Sedang kuning. Wan, cang, cang, kena, Wan, cang, nyén. Malu. Saru, tuh. Jelén nang né saru kok. Nah, Mé, kadang. Oh, kena. Nyén. Nyén dah. Ah, is. Nyén, pun dibujuk layar. Ah. Rumbyug, sing. Ah, rumbyug. Nyén. Sengap, sengap. Sakti, bisa ngeliak mulu gitu, sakti. Ah, ampun. Eh, lu mau bawa kok. Dia kena, Mé, kadang. Kena. Iya. Gigi deh, gigi deh. Ada, ada, mau kena. Iya. Aku gedé. Ada. Ini mangku sih, Bang. Bé beku ping siji. Gauk cek bungut sih. Tombél. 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 Ampurang. Dia nyaman dia dah. Nyaman. Nyaman. Adi jani hari Sabtu ya, pesuh. Adi ya? Benar di Sukra ya, benar pesuh, adi bisa jani. Hah? Kok benar celana ini ya, benar pesuh kan di Sukra. Jani cari cara pesuh. Apa ya, dah? Eh, ada buku. Lemah, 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 lemah. Mémé, sintang, sintang, Mas. Udah umur jani suba. Ah. Udah umur jani suba. Méh bapa kengo. Nah, sia dasa. Liak mula kéto, yén liak to wala lantang. Nah, éngkén yo. Sing, sing, ya orang kéné. Nak liu udah liak, tinggal dasa kok liu udah liak, Mé. Stres ya, sing. Ah, dah bener bingung yo. Orang liak-liak kok tau. Ada bang, orang. Lu menyem. Mé, Mé, oh. Sia dasa umuré. Ah. Nu apa kena ajang-ajang, Mé, biasa? Ah, apa bangké gitu. Maksudné bangké ini maksudné siap mau mati atau Awas siap hidup. Siap hidup sih mungkin, itu malah lengah. Lengah ya, siap hidup apa? Ah. Bungut ya, bungut ini ngodol, bungut apa tuh? Bangké siap. Ya mau stres ya toh. Lawar demen nu. Hah? Ada lawar kita modal galung-galungan, kuning-kuningan, odal ada ya ada lawar nu demen. Ada. Lawar apa demen nih? Lawar céléng. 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 Ané magedé, ané demen, Mé. Jangan. Oh, ya, jangan. Kita jelema jangan, Mé. Ah. Sing, maksudné gedé, aduh, kan jelema demen. Tahu marah bener. Oh, Mé, oh, ngajang bé nu kereng. Nu, iya, iya. Aja nang sia dasa. Sia dasa. Man yén peteng-peteng, yén ungkep, kita biasa pesu, Mé. Ah, yén pas ungkep. Lincak-lincak alih angin kepar kepar. Ah. Sing, anu don makeber peteng nak angin. Ngalih duasa pesu, wé. Hah? Apa Kajeng Kliwon, Kajeng Kliwon. Itu biasa itu sih. Kemudian. Sesuai jalan-jalan. Kemudian ada orang cini lain, lemah lengah cini ada mau. Biasanya, Mi. Oh, kan biasanya, Mi. Hah? Ya, apa biasanya pesu? Ah, jam kuda biasanya, Mi, pesu. Apa yang petang? Petang jam kuda. Nah, kayaknya dia nenek nang. Eh, Bang. Set, set, sang, set, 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 kawan. Sing. Oh, berarti ungkap-ungkap pesu, Mi, petang, Leo. Pesu, apa, apa? Mi, Mi, bo tinggal orto, Mi. Di Kalidaso nak liu nak mati, Mi. Mati? Au. Nih, nak mati ini orang Amalia, Mi. Au. Mi dong awak pesu nah. Nak liak orang jeneng ni cereme jeneng ni. Sing, nah, nah, ni beliak. Sing, sing, Mi, nawang ada nak mati di Kalidaso. Tawang. Idinya mati. Banyak mau tu, tahu lagi rumah. Oh, tawang. Tuannya mati. Ini, ini tahu, tahu, ini. Kebetulannya mati. Tuh, udah lot, lot. Ane kematian apa, Mi? Ini mati. Mi, mau kematian sih. Wajib. Ini ya. Ini nih. Oh. Liak aja dong, Mi, jeneng nih. Nih. Ngimpak lén liat yén kéné. Hah? Uli tuni beneh. Omong né ja liak, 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 kéto kan. Jadi kéné nah, pang sing bin makebang-kebang. Set, set, set. Tengil bolu. Liu ja nyaman cang mati dini Kalidaso. Pang suud nyama mati ja bener-bener yang aku mé mengamah lemo ini sing. Én? Éngkén. Mémé sing marasa, taén ngamah nyama braya. Dija ada maling nyak aku. Ada nyak maling aku, cang bo maling, cang bo ngamat dija ada. Sangsot. Hé, yang dadi tua berjalan mati, belajar. Nah. Dek lah nak mati angau. Nah. Yang liu mati angau. Iya. Yén telah aku bisa. Nah, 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 nah. Siap. Tadi siap, Cing, orang. Daripada cang udah siap. Sangsut langsung bumi boleh jet langsung ngeret nah. Éngkén. Irimbit sing kanti urin cing lajin. Pejalan dia mati, kok lajin, no. Pejalan mati irimbit sing kanti cai. Yén belum lajin mati, ada senang matiang-matiang sing lah pelih. Saja. Lajin menari dua udah lah nama dia, au. Ini mati merasa udah kematian. Eh, liak, bisa liak. Bisa liak apa sih? Iya. Ini? Ini. Au. Bisa. Ah. Apa? Ngaku. Eh, sing ada lemo ni bisa ngeliak, ben ini di Kalidaso, sejaban mémé, umah ngudiang di bucun désa. Hah? Ngudiang setiap nak mati mémé ditu nengok. Wah, ulian umah di bucun désa, sebilang nyama mati mémé ditu. Ah, iya. Tidak mémé tahu mau keramo. Luar rasa luung mémé menyama braya, ke dia ni mati. Kau mawen mémé teka. Kemudian teka dengklap, dengklap di sisin balé naké. Aja. Hah? Engkén dong. Sing geroyak-geroyok kéné, ngoyong. Ojek itu. Hah? Engkén itu nih. Dua engkén orang di jalan. Engkén itu itu. Yang sebelum mémé kan apa? Engkén, mémé apa tobin? Kenapa saja mati aja, mé? Mati aja. Iya, iya. Kenapa cuma sama dia? Tadi ngoyong jadi. Iya. Oh. Uli tuni dong ni. Dasar ya teka mai. Liak bener nah, mung liak mau luung gumi Bali, lemah ya. Hei, inggih. Sing ngawak ki sebatak liak kadén cing ai wok di gumi ni. Mau bukti ni, inggih. Tahu cai, sing jeliak ke jen kang ai, baru nak belajar liak kadén cuma kang ai wok di gumi ni. Hei! Apa ni madan liak? Cik madan liak? Pang bisa nyinjak aksara di awaké, pang dadi angon betulung, pang sing awak cik liaké. Beh, liu nah jadi orang liak tu bobok. Sejabané ngai penipu ke liak, eh. Ini orang. Hah? Ini orang. Liu ni yang mau orang itu. Wiréh ya sing ngerti, tekén waris sing tampi, tekén lelingsir-lelingsir ya, Mi. Eh, sing kéto budi angkat catur wéda ni. Iya. Kok jadi bukti dong, Mi, melajang liak, ngudiang, nah, mati ambil. Adi, adi bani orang di wéda liak itu. Atar wéda ngadang. Sakanan purana iki rasa makejang. Ada munggah ring sajeroning acara wéda. Yen sing kudu ngudiang lingsir-lingsir ngayan di madan catur wéda. Oh, artiné mémé seken melajang liak, nah. Lajeng. Ya, kok melajang liak, ngudiang mati ambil, nah. Kéwala sing marasa nyén di belakang mati ambil mau berani. Eh, sing ada bisa ngeliak ini, Ben. Eh, ini mana, Mé? Ya? Metakon, Cang. Hah? Mé bisa ngeliak? Bisa. Mémé ada matiang nyama apa sih? Sing. Ada. Kena, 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 jelak aja, mata anu ning aku sing. Jelak. Nah, cekek. Ada. Tadi buang nih. Lihat nih, kasih balik. Pang sing ojol, pang sing jak uyak cai. Ya sing aku nanya mati. Ya, irimet sing jejak mati. Meninggal. Mengudiang sing aku. Wiréh marasa sing irimet ke melajah liak. Oh, iya. Nyén té melajah liak dini. Oh, malah paguyuban liak né. Sing. Mun mau ditawang nak ada melajah liak. Kena ban mémé wiréh mémé melajah di sajeroning sastra. Oh, ngendus. Oh, berarti ada né bisa ngeliak, ada né bisa ngeliak. Nah, nawang, nyén bisa ngeliak. Nah. Yén cang bawa pasika né jadi kemelan gumi cang dot nawang, nyén bisa ngeliak. Oh, nih. Ini carane. Lajin bantu liak. Eh, raga melajah liak. Paling gua raga melajah liak. Raga orang mati. Aduh, wah, coba pisung. Aduh. Nawang apa sih? Oh, dengan. Cara ngejok maling yén sing pelajin malu ilmu maling, kéngkén ci nawang maling. Oh, berarti cang melajah malu ngeliak. Pelajin nih, Pak. Ya suba cang bisa ngeliak, mani begitu cang suud idang. Jadi ada liak instan. Pekakas mémé anggon malu. Mayah, Mé? Hah? Mayah. Gratis, Bang, Mé. Coba, Mé, pang ada kontesnya. Sing, sing gitu. Jadi, jadi salah. Cang kan nyoba. Oh, ci nyoba malu kaget ci mati, ci kan hidup nu. Oh, bungut ci, itu dihitung ci. Maksudnya, raga ngedoan bumi. Sakit yén cang ada apa-apa, cek mati angsan. Oh, mati. Jadi gini nah. Anggon cigna pas yang kadang gugu cang malu munyin mé sementara. Jadi cang kenyak melajah liak, kéwala kéné. Yén sing mabukti munyin mé jadi mati aja mé. Matiang. Isi cang munyin mé nah. Nah. Jadi cang gimana? Tuh di balé rangin, mémé liu, terus sesabuk né. Jauh anggon malu. Coba, coba. Coba melajah liak. Tuh anggon. Iya, anggon apa tadi? Alian mémé hidup pembet. Nah, begitu jangan coba. Sini mau. Mana? Ya ada apa-apa, sama dulu lah. Petakon. Itu jenis-jenis liak. Yén nek lingsir-lingsir orang, ini munguh kan ya, udah papat, udah todong. Ada ulian penuguran. Ada penuguran. Dija ngalih penuguran tuh? Nas ijo. Nas ijo. Ke dalem lakun. Yén sing bisa ngelangi sing kelem nasi. Ah, ya kéngkén. Ke pura dalem. Oh, pura dalem, di dalem gitu. Dasar nang bajah liak ke pengiwan ulian nyakit ati. Kemo nunas ijo angkan ya pekewah, kewah kena ya ke dalem ya. Nomor dua tuh. Ada. Apa beda? Nyastra nih. Oh, maksudnya melajah nih. Nyastra pelajaran bang kena bang ini kan dasaksara di awak kene idup bang. Sang bang dangang ing mamang sing wayang. Were sastra uyan jana makejang. Uyan jana modre. Oh. Duh, linggih kada jaluk punya perdani kan nawang jenang liak kada ki. Len-len kento. Ada ulian keturunan. Maksudnya keturunan kento? Keturunan. Yén nak, yén cara mémé, jadi. Mémé, mémé. Lah, panak. Ah. Panak. Uli cenik, bang mémé medar, uli di kos mémé, bo. Uli dini, bo. Pesu, kebiasaan mémé, kemo, memurun. Berarti seken atuh bidan tepak pak nasi, apa aja kebiasaan dia, pang saja ke panak. Pang saja kemo. Oh, bapak ada lihat. Iya, keturunan, belajar. Keturunan. Keturunan bisik. Apa? Cara muka usaha ngaé penglaris ngelingiang tapi pang harus setiap hari mau pokado sing anda sing anda. Coba dia bisa ngamain. Oh, gitu. Oke. Ngalih merco ke wisio besok. Nah, jadi belih ben ngabetang. Ben ngabet. Ya benar, Bajang. Ya, ini masih ada di luar. Kir. Enggak nih. Tapi mat dong, Bang. Dengoin mau, Kir, mau dengoin mau, Kir. Enggak nih. Hah? Mati. Mati. Eh, Kir, dengok, Kir, dengok, Kir. Uyang ini. Cang ini, cang ini. Pasang aja, pasang aja. Udah. Nah, nah, nah. Eh, mémé, mémé, mémé. Nah, nah. Awas gagal nyén tompel nyén. Mé gorok cang ini. Ya gorok, mémé. Biji. Aduh, liak setengah mateng aja. Ih. Eh, wéh. Sabuk ané cén salo cén di balik liman cén. Aduh, né, Bu. Mlajah tanpa dasar kok kéné, bodah. Mémé! Man? Kéné asané dadi liak, kuli-kuli tuh. Cang nyak sing liak kéné, kuang gaul né, liak katrok né. Uli pidan liak pakai liak kéné cangané Yahud. Ya. Wah, sebab. Bu, oh, di sini masuk apa di? Sing ada rasa né. Itu. Cepet. Adah, né, mara liak kudik adané. Jegég, mémé. Kéné asané dadi liak, kuping yangé dingin sih, Pak. Kupingé sing misi. Oh, bener dingin. Niki misi sih, Pak. Ijo yo jemak sesapuk kok kéné. Kéné asané dadi liak, bungut dikentuk di tengah. Iki rasané dadi liak, Tompel. Ungkep, mémé. Ungkep. Nyonyo yang ngedé-ngedé nah. Oke. Wah. Hah? Émé. Oh, man, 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 man. Yé, yé. Hilang. Adi nah ci lengar. Sing isi, Pak. Wah, Pak patuh lengar masih. Émé. Ma. Balu wong badang, balu wong badang, balu wong badang, balu wong badang. Apa ora ya? Émé. Oh, oke. Balu wong badang, balu wong badang. Apa tuh? Apa sing ada? Ah, sakit kok. Kalau apa ora? Kuli, kuli. Tuh liak kuli, kuli juga ora. Sengap. Pae, pae. Ya ampun, eh. Tumben jani polia cara waitress. Eh, né bungsa dengan kurang. Iya, Nyonya. Iya. Bener, bener. Apa? Bungut sing nyangep. Mémé. Ah, bener. Mémé. Né madan liak pasang né layah. Ang bungut né. Men mémé sing berubah. Kéné jani. Bena suba ngangon sesambukan méméné. Hah. Jani mémé lakar masih rupa, lakar nutup ke jalan. Apa kita lan, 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 yang nyantos ini mémé? Segera. Kenyemeng bodé. Ayo, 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 ayo. Aduh, serem nyenang mémé. Ya, ya, ya. Kulit, kulit. Aji sing munyi ngut mémé. Idup bang, idup bang. Iya, iya, iya. Ayo, tengah gedé sing idup. Aduh, ada liak sing idup-idup. Oh, mana liak. Hah? Hah? Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Mémé. Magégén jani né. Oh, tepuk di goban mémé. Oh, sekat-sekat serem goban mémé. Oké. Oké, mé, oké, mé. Kéngkén rasané lagi nia. Mana dia, mana dia? Jani pang sing ngalek adep. Hah? Nah, jani kemu ka sétra ganda mayu. Pang pantes diajak itu. Nyén maka sujatiné ngaé grupuk. Nyén maka lawan mémé. Iya, iya, iya. Ayo, ayo, ayo. Yang tutup mémé. Jani suba ada di sétra ganda mayu. Suba di sétra ganda mayu. Lang iban kainé ngalih tengah. Ngapa kéto lan-lan? Orang, orang. Kéweh ngomong sing nyak macaplukan bungut. Dadi nyak grékéhan aé, Boy. Coba grékéhan aé, Boy. Sampai, sampai, sampai. Ada, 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 mungut dah. Kena macakut ini dah. Ini coba, coba. Ada ular ini, ada ular, ada ular. Bisa diketik. Kami aliang itu tengok. Karuan itu. Pancing cai ketara. Oh, itu. Oh, ini. Ayo ngintip, ngintip, ngintip jani. Kami sudah menunjukkan sementara saksi-saksi. Selanjutnya mangga kerajin kedogo yang berkata yang berkata. Mangga sementara saksi juru bakti, selanjutnya mangga kedogo. Yang sedang itu pasang medal. Saya. Durus-durus, Ratu, Ratu Hyang Sinuhun. Uli lampah sira, Diah Tapati. Punapi, Ratu? Mapan kita sampun sida mulih akanikanang srada. Sampun. Yén mangkéné lah énak mangké. Wipadaya pedek manangkil marikanang kayangan. Oh, mangké. Tak maka ruang sanak tu makabeh. Ah, iya, Ratu. Durus menika dumun banggiang titiang ngadag dumun sisia pasta sami, Ratu. Sajan, Mbok. Nah, sama kejang lo. Dap, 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 padéwékan nyi lo. Tangkil, tangkil ring Ida Hyang Sinuhun lo. Nah, tegak-tegak ibané lo. Matur-matur nak nyi lo, ring sesuunan nyi. Méh Ratu sing amah-amah ya. Geberasan bayu ning matur. Nanak sisia bersama mabener luir saturan tu. Nah, ning saja beneh cara munyin nyain ajak makejang. Mapan mangké dina mautama. Lah énak pepareng lawan sira tuan tu pipadaya lumaksana marikanang sétra ganda mayu. Nah, jani suba galah ané melah jani lantut mémé kema ka sétra ganda mayu né. Arep pipadaya anu nasih nugraha lawan sira Hyang Hyanging Petani. Akal ajak mémé nunas pasuécané Ida Hyang Durga, kéto nyain lo. Lamakana kasidan kita bersama amolih akan nikanang panugrahan aji pangiwa sakti. Nah, dumadak dumadik pasuéca Ida prasida, Ida ngicén nyi panugrahan mangda nyi dadi liak karena sakti. Adiang paran kita. Nah, kéngkén nyi lo, ngiring nyapa sing, satinut nyapa sing, matur lo. Inggih, Ibu. Ananda ngiring titiang sisya prasama. Nah, apa kéto suba lo? Wah, yan samangkana ngadeg kita pepadang. Abih Cirebon tepi praya pada lumaksana. Nah, yén kéto bangun bani tutut ring Ida Hyang Ibu. Oh, bangun lo, iring-iring Ida Hyang Sinuhun lo. Durus, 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 Ratu, mamargi, mamargi, Ratu. Pada, pada kita ngeruh di kandang luwung. Nah, tegak ibané, tegakan, tegakan ibané, lo. Pelangi alih tongos, lo, negak, negak, lo. Nyogok, nyogok, nyogok. Tumalakan ikanang jenanda. Besikan, besikan kena nyainé. Durga pangastawa pada uncarakena. Ngastawa Hyang Linggih Ida Hyang Durga lo. Ratu, sesuunan Ratu. Durus-durus mau Ratu. Titiang sisian Ratuné. Mapinunas ring Ratu mangda Ratu ledang mapica ring sikian titiang. Tedun-tedun Ratu, sesuunan. Aksi sembah panca titiang Ratu, Ratu Betara. Tunggalan ija penyaine ajak makejang, besikan keneh nyaine. Nyiwi mungguing linggih Ida Betara sesuunan, mangda ledang Ida mapica ajak nyai makejang. Raris sida lumambang. Uli sampun yan sira diatapati kalaka, keteken kanang sisia prasamba, lumampah napak marikanang pangaskaran. Ida krama do. Ledang Ratu ledang banyak. Aduh, kalanira. Wus lebar makayoganira. Yang Yang Durga Maha Birawi ayateki. Ampura sisia titiang Ratu. Prasama titiang ngogah kancakan Ratu Yogma Yoga. Ontian Wibraya. Umudun ngapak ngormat penikanan. Duh, konti mayu luwih mah. Sayuwakti magejaran jagat Ratu, ri kancakan Ratu pacang mati. Durus-durus Ratu sesuunan. Duh, tansah. Ontian Widya. Umur ikanang perlu duitake. Oh, pilihan tunggal. Aku belawi dorot pegesisane. Oh, waduh, waduh. Kamu kalagati. Walemong gerakan becik kadi kanang lungguh. Open sira yeki. Yang bupati tumedon mari kanan sétra Majahan. Nah, cening-cening ajak makejang né. Melang-melang tegak déwané. Madéra suba presida tedun. Becik-becik ngelinggih Ratu sareng sami. Apan Ida sesuunan sampun nampak bener. Oh, tuking pertiwi makawehan. Cening. Cening ajak makejang. Oh, tuking buta budi. Jin sétan jedemit greget tongek aja-aja semedang liang bersami. Sami sané sampun prasida rauh niki anjaya. Inggih. Oh, pedek ning sira ipun keluwih kaya mangké. Mriki, mriki tangkil, ring Ida sesuunan sampun napak pertiwi. Oh, Angapak beruanten di kadang sétra Gandamayu. Risampun Ratu rauh, iki sétra Gandamayu, Ratu sesuunan. Dadi rasukanu manusa prapti. Saya. Apa pun sira yang duka duwe kai mati. Siapa menawa prapta iki? Ya, dia. Wani angogah yogan di ulun duwe kai mati. Matur-matur yang ibu. Samaning sun manusan singgih paduka Betari. Kéwala kasamakena sira, yatapati talaga angogah yogan. Yan kapinaning dadilah enak pada tumedun pada buda napak ikanan singgih. Om Hum Awas Awas. Mabenu yati anu manusa ratu iki. Ajap-ajap. Ori, apa mencelani? Bener luir sabran singgih paduka. Ingsun Tiatapati Talaga, atekan sisya bersama. Wiparaya aminta sih panugrahan ri Sang Paduka Betara. Mugi-mugi asung nugraha maweh panugrahan pangiwa sakti ri janan singgih paduka. Ratu ri tengah kilati. Awas tau ori kanang telegi sétra gaduh. Peteng-peteng déwa mai, di sétra gana main tur mangingi wian. Apa tetujon déwané? Ya telilu ritual siliaput tadi. Opan kita sisiu sayang siring bulan Prapta ini. Mapan ibu suba marasa déwa sisia sayang ibu déwa ni. Mangké puting tupi beraye. Amin tusih. Walu nugelahke dini roma kade. Tujuan déwané dia nunas yang ibu sing ada lagi. Déwa ngenak kena tanah. Nah, kéwala di pirengan irang. Aku di Hyang Betari. Pang prasida Déwa ngaturang ané padaksina, pang panjak sumuyu bakti. Ongkadi ongkaradiati. Nah, kénkén. Wah, kula nuwun. Yan menawa Sri Paduka Betara pinaka alat jeleta aturaken kaul, maka cenana ikanang wong ngrare cikang sasih ring sajeroning garba pinaka sarana padaksinan samangkana paduka. Aturaken anak. Kéwala mangké sigra-sigra kalakati. Oh, Sri Betari Betari. Awih anugrah lawan kita. Tanpa uji cakra geni wisésa kinara. Yan samangkana enak tulusaken Sri Paduka Betari. Kéwala enak keterima. Durus-durus picayang Ratu Betara. Tiang piprayan. Om mijilaken kadang kawisésan. Wipraya. Aniwakaken gati kang anugraha. Tanpa oji aku geni wisésa kinara. Siaga, siaga, Ratu. Sigra, sigra, kalakat, kalakat. Sikiang kayuné, Ratu, Ratu Hyang Sinuhun. Durus, durus, sayang Ratu Hyang Betara. Sajan, sajan, Mon. Kéto pican Ida Sesuunan Hyang Betara, Luh. Kebiar rapi, Mon. Antian mabang rumasa marikanang sarira. Antian mabara marikanang siwa dwara. Rumaksa manjing panugrahan sira Hyang Betari ring raga sarira. Antian rumaksa sidi mandi marikanang anta werdaya. Déwa parama suksma inaturaken sira. Maka dia tapati talaga ri jeng Paduka Betari. Suksmaning manah Ratu titiang Ratu, sampun mapica ring sikian titiang Ratu sesuunan. Kéwala ruminget ingatike. Inaturaken pedaksinan lawan sira Hyang Betari. Sakéwala da nyén déwa Rupia nyeneng ngatur padaksinan raris telu bulan di tengah basangé. Duh, ané mautama. Natan wani lenyap, natan wani wikang, ri manusa, ri padan Paduka Betari. Titiang nénten lenyap, Ratu. Mangkela kenak pemantuk tiga dikit. Nah. Ira wibetu wibraya, alungguh, pada wantun di kanang kayangan dalem Prajapati. Nah, yén suba kéto majalan ira déwa, manira pacang malinggih ring pakaryan Prajapati. Durus-durus Ratu sesuunan, mamargi Ratu malinggih ring kayangan Ratu. Né nénten madué kakaryan, malinggih, malinggih, malinggih. Margi. Ledangan Ratu ledang. Eh, adék. Kesiap-kesiap dan menekan liak aku. Ampun, ampun, niki. Ampun kénak kayuné, ampun polih pica. Anak. Titiang. Uli sampun amulihaken ikanang panugrahan. Inggih. Enak pepareng kita bersama ngrangsuh kunang pucani. Nah, Nyai sisian mémé ajak makejang, suba dasa Nyai maan kawisésan, suba sapaican. Jani édéng pangliak nyi, dadi apa nyi bisa? Gelaraken ikanang gegelaran tu suang-suang. Nah, gegelaran nyi suang-suang, dadi liak barak, dadi liak putih, liak berumur. Saja. Jani suba édéng ibané. Réng-réng kabisaan nyi lo. Waduh, ngelaraken ikanang aji Tantra Belawa. Sampun reki. Sakéto suba lo. Sané kala. Gamah-gamah bok nyi lo. Selep-selep penglayah nyi. Dékléng, dékléng batis nyi lo. Pada mangelih. Ring tanggun Désa Manongan. Suaranyané gulun-gulun. Nah, pakéto suba lo. Kénkén jaban nyi. Édéng kawisésan nyi pasing pocol nyi mlajah ngeliak lo. Ngawé ngreresang mirengan. Maka Destiné malih mangsa. Nah, bareng, bareng, bareng nyanyi, nyanyi. Né ba sisia, né ba sisia bin rai. Né madan liak jaman now. Cak ngeliun-ngeliun jani sisia. Nah, bareng-bareng nyanyi lo. Nah, ada sisia uli liak li dauh jurang, kan? Lah, ada sisia bubut belum siap. Oh ya, cak, cak sing siap. Orang ada sisia kerauh. Apa isi nyonyon sisia né? Terus celuluk buang sih. Wéh. Oké. Adi ada celuluk sing menas. Ibu. Kéné ramén liak, ada kan memulai ba nambah-nambah jadi pendatang lo. Sajan, sajan. Oh, nak udiang nyi main apa nyi, Néna? Main guak-guak. Main guak maling ya. Nah, raksasa di kampé né. Pasang fungsiné kelonong. Cingak nyi, ija ya, ija ya celuluk ke kéné. Coba. Liak jaman Rahul lah. Ngapa kéto suba lo? Bareng, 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 bareng nyanyi lo. Jak uwung keng uwung keng gerubuk keng jagat Kalidasa nyi lo. Kéngkén ja pang nyi pada di pasileman lemu pang dadi paguyangan waran lo. Jak pang becek-becek jagat Kalidasa né. Sing kéto, Mo. Engkén. Ulian jengah sakit ati jak Nyi Rimbit sing kéto. Oh. Pidan raga sing nyak anggo sisia. Oh. Jani ya nasib pisunang, oh, matiang nasib polo Nyi Rimbit kéto. Jani pangenin pisunang. Tawang rasané nyén, oh, kadénan iliki. Oh. Jani pang guru pang petunu raga menang. Sajan. Pisunang nasné. Oh. Lablab nasné. Anggon tungnya. Ya. Esong nasné. Gedang, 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 gedang. Romonyané kagambahan. Bungut lingah pesu calih. Kéngkén. Dah esok kan jika bukan konser. Barat ngabar-abar. Nah, pakai itu semua, no. Nyi bareng, nak, nyi bareng ditu, nak. Bareng nyi ditu ngelekas. Bareng adi-adi. Ujange mererajahan. Awe, awe, oke. Gerobok kering pada. Nah, pakai itu supaya. Jak cenik lih dua bajang, jak aman. Sajan lo, jak Mamah nasi onyangan, matiang onyang jagat Kalidasa né grubukan. Pang dadi pasileman lembu, pang dadi paguyangan wara. Kéngkén jaba nyi lo. Pasih bocor ngajak liak, Nyai. Liun-liun lampis, beburu ke mamae jadi liak. Saja, jadi bapak nyi belajar ngeliak gratis. Daripada sing Nyi Rimbit ke sing terima. Nah, pakéto, ba pakéto, baju masih bocor. Nah, jalan-jalan dulu. Cak amah nasi nyirimbit belah. Wéh, wéh. Wéh, wéh, kéngkén né. Kadung orang liak kerauhan. Wéh, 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 kemana? Duduk, duduk timpalé. Oké. Wéh, to timpalé duduk, wong cakap dasa, eh. Yo, yo, yo. Tiang, tiang. Kéngkén pun apa niki? Soléh, soléh liak. Oh, uyang-uyang nasi bersama. Aduh, liak uyang-uyang ada liak ngorang kerang. Kéngkén to. Kéngkén nyi. Eh, liak cai ajak makejang né. Nyai apa cai ajak papat né? Ah. Eh, nyai apa cai né? Ayo, ya, kena mana nyai? Dia sakti kalau saya kena mana gini ada. Wéh, uli, uli. Hah? Eh. Ya. Yén sing pelih turat maka né barang. Pasti niki turat maka kan nyelip niki. Adi sing nyoh yo. Lah, Patrén. Yan Pri, lah, Patrén mé Yan Pri. Ada liak magarang mik. Sayuakti. Wéh, iki kéngkén. Asing kena maningatan. Eh. Eh. Punya hidupnya. Liak cebol cai nyai, nyai, nyai. Eh, liak cebol, liak penyet. Tanpa weruh kepingalika sangapa kayata tumadianing sira liak cebol. Ada wali kandang, ada, ada, ada. La, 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 la. Siap. Ang mencen. Deling, liak. Ada kali ni, orang ada liak, bentuk sama sound system ni. Eh, liak, liak apa lagi ni? Liak, liak Arab Saudi. Ada kawasan pamaweruh kita lawan sira sang apil. Nyé, nyé. Inca, inca. Wéh. Né liak ada paling kali nang WC. Ada liak bungut nyengangal. Nggih. Eh. Aduh, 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 ngalih besemengan. Engkel, ben, ben, ben. Begitu luar pengliakan cine. Luar pengliakan né. Sing nawang nyén. Nyén sudah tin cai né. Jani né toleh, né toleh jani. Terus, terus, terus. Iya, iya, mana? Nah, nah. Saksana! Apa jongkét bungut? Yé. Yé, yé. Yé, yé. Itu bel. Yé. Yé. Hé, mus, mus. Yé. Mus, mus. Mus, mus. Yé, né gugu to. Kamu nakal. Yé, né. Sengap niki anak buah né. Sing tawang. Raja liak pada ibi. Abang ni, abang ni. Tuh tompel né sengap né, pasti sangkur. Yé. Yé, saja. Yé, saja to. Né. Aluh-aluh ia ngelebang. Nyi bungut kloset pang tawang nyi. Nyi malah bisa cang monai gedé bungut cang brengsek nyi. Aja nyaru-nyaru gén. Nyi, énggalan. Édé nyi, nyi sujatan. Eh. Eh. Nyén cai, nyén cai. Eh, ci nyén sebenarné? Yén saja cai prawira édéng ini baca da jemekam-mekam. Anak kang gumi cara janiné, liu nak ngaku bisa, liu nak ngaku lila, kéwala pesaja. Sira minab niki, Ratu? Eh, da cai utawi nyai ngemang patutur diap diah tapati talaka nah, lebar pengliakan. Eh, dia ni baca deh. Ya, aku dadi liyane dulu. Ono, ono. Eh, nggih. Nono aja, Nong. Wah, sing nawang mirip nyéné, sing nawang nyéné. Nyéné. Nyén. Nawang. Sing tawang. Adi mau balik, sing mau jalan, no. Wih, nasi mabanding. Kelis, ya, macam lontar, itu. Pasti. Mémé, luarang, Mémé, luarang. Aduh, sira minab niki, Ratu? Ih, Bapak Ganjar Pranowo. Terima kasih, Pak Ganjar. Sira, sira niki, Ratu? Minab sira niki, Ratu? Jatuh. Tawang, ye. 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 Mémé, suksema, suksema yang Mémé. Yan sing ulian Mémé ngorin tiang das, tiang pelih matiang lemo, Mémé. Mémé, alih tiang mai mulih. Nyi Kucit. Lemo to tiang ngorin. Ah, né. To né mapisuna ngorang Mémé. Adi mapisuna. Ané nyakit niki jatuh. Eh. Eh. Siap mangku cangé. Sorry ku, sorry ku, ini ngawang. Sorry. Ku, ku, ku. Siap mangku cangé. Orang sakti, orang kesiap, gitu kan. Mata ci kesiap, kesiap. Kesiap mangku dalem cangé. Mangku dalem, mangku dalem. Mé, né bené némér-némér liak anggala liu, liak sing percaya né jani, Mé. Né bedelemah né. Niki suba né bisa nggak buat rumah. Podcast. Niki mau dilirik. Niki mau nak nantang liak. Yang ibu. Ayo, Akti. Ji penyebab. Apa ya ketik itu? Bantu Sri Po baik sama. Eh. Niki apa orangé? Niki apa? Nih, niki dadong, niki orang, dia tempat telako, liak Ciketing. Oh. Yo, mai pisuna. Nika nggih pisuna tawang nih, dong. Tawang. Ih. Iya, nagih maguru kan. Oh, pidan managih maguru. Oh. Mentampi, Mé. Ai. Adi sing? Ket sing nyampi. Kelangon boyo-boyo. Iya, Ratu. Iya, iya, tawang. Iya, nak maguru sing lemah keketo. Eh, dadong, eh, dadong isik, Ibu, eh. Oh. Jangan, jangan didingahnya ya. Jangan didingah. Jangan. Lo, lo. Ya. Ya. Satu di bawah maguru. Kan, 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 wénten ngudiang tiang maguru mriko. Untung sing. Nggih. Lo. Ya. Bin mani-mani yén dot bena maguru patuh kén ngalih sekolah. Patuh ngalih sekolah kénten. Tilik malu sekolah nah. Tilik malu gurué. Nggih. Pilih dumun kénten. Mungkin ya tebel lisin basang gurué. Mungkin ya luung sekolah. Sekolahné. Bang da kondén darang durung, mara nang mlajin fotokopi kanda empat rane, fotokopi pat dewa, fotokopi pat sari. Oh, ngaku dadi fotokopi, kopi koto. Ngajak, ngajak liak orang fotokopi, saya bisa fotokopi. Nah, di muka sekolah, lah. Kok sing lulus verifikasi. Saja nih. Akreditasi C, lagi muka jurusan peliakan. Oh, ngaku dadi maha guru. Sayuakti, sayuakti, dadi guru, sok dadi guru, sok mak paling sakti ya. Mara bisa nyolek-nyolek kain black, eh, dadong, eh. Ah. Kado. Eh. Ya. Benar, terus nado. Kado. Malih. Malih sekolah. Pilih sekolah. Pilih sekolah. Pilih sekolah. Pilih guru nih. Oh. Pangesekan maca lontar. Nah. Yo maca fotokopi. Apa fotokopi? Fotokopi orang. Kan kalau memilih. Ya, kado. Yén kal ngalih murid, murid pilih. Oh, murid pilih. Murah to pilih. Aget sing trima, Mé, to. Au, mani puan pang sing ada sekolah, ada guru. Luung-luung usak panulian parilaksanané murid. Ini bak ada guru, aja ada sekolah, ulian parilaksanané murid. Saja. Aduh, aget sing tampi, Mé, murid dotoné, murid dotoné tampi Mémé bisa bolong sing. Yén koné nak nyak melajah sing dong Sukri. Yén iya ajak si Esong aja. Awak dong Sukri. Awak ini dong Sukri. Yén. Di biu dagang paras. Doliki. Ya. Ai. Tiang. Bin mani-mani dot di dadi guru, masuluh maru di banyuné berek. Dingeh nyi rai. Sing lah kacau di banyuné berek lah, saja. Mirip awaké dadi guru. Awak tani kelun. Nah. Daki cuil. Cuil. Yén cara Mémé suwireh marasa makulit, makané dot Mémé. Nyelang awak dadi guru. Sayuwakti. Bani, juari Mémé ngaku dadi guru. Sayuwakti. Ada nak masuluh di banyuné. Oh iya, masuluh di banyu. Apa, apa ya, beberek banyu? Banyu beberek. Eh, lengah. Dija ada nak suluh di banyu bedak, ya? Apa? Yén di suluh di banyu bedak, mana cocok? Pang banyu kanti kesiap. Eh, kloset suruh siram boleh. Cicing resep. Loh, di Ora sing nyanak kebo, ora kloset. Banyu nénéng, apa bin milih-milih kulit. Kulit. Jelungan kulit kén isi. Tuh, oh. No. Ada yang ngalih isi. Saja. Padang kén ngalih kulit, gedé dadi angon. Oleh dadi angon gede kan apa tuh? Angon ramas. Angon ramas kan? Oh. Yén meli buku, kagena kulitné. Isi sing misi. Oh. Aduh. Ya, Ibu, sampun niki barang. Sampun nemu kulit malih. Mapan niki sampun di pasar, sampun malih mapet. Silakan. Maksudnya silakan, kan maksudnya? Bas juarian, nang petutur dia tak. Sing nawang mirip naké. Kudang daksina nyejer di kamar suci Mémé. Nih, sayuwakti. Sing tawang mirip Mémé, bo biasa, biar ngajak Betara Hyang Guru, bo biasa. Oh. Dia ke napi, masalah napi? Nyangat-nyangat aja lah maksudnya. Mémé bo biasa ngoto ajak Betara, bo biasa. Biasa. Méh, Betara aja. Mémé bo biasa nyemak Atmani ngejang di apa adan di botol Aqua, bo biasa. Bo biasa. Mémé banget. Jatih nah. Sayuwakti Ratu. Mai ngedeh sastra. Udah sampean atma angon palian. Mana buduh-buduhan. Mula atma kena mula patut suci ya. Misi sebang-sebang bin mancut kéné set. Begitu bin jelepang ke botol. Eh, kadén ci film Jin dan Jun. Aja. Orang bin kudang daksina mererot. Di kuda daksina jani apa sih? Dong, sasur. Betara, itu Betara. Wah. Oh, Betara nyén maksudnya? Betara. Betara. Bisa nepung Betara Mémé apa biasa nepung. Biasa nepung Betara. Nepung Betara. Betara tepuk. Anget-anget aja lho, Bang. Apa ada namanya? Bani jenenge iki ngapak-ngapak penawar manusa, nawang iki ada-ada madan tripu mano, anu mano agama, rakyatsa, praga atau malu. Nah. Jedot nawang yang ibu yang begini. Sajan. Pang sing kadung guman kadung, jengah kayuné. Ngorang ngelah kamar suci, beliau konyo koné Betara ditu melinggih. Dong ada Betara di kayangan jagat nyaga kamar waé. Sing ngelah gaé Betara waé. Memangnya nak dugem di kamar itu? Memangnya Betara di kayangan jagat. Soleh-soleh lah itu. Adi jang melemerang raga ke kamar waé. Wéh! Kok ci panas? Kamu marah? Emosi, cang. Ijo manudong kéto-kéto. Cang sing kena aja Betara sing sombong. Sing né pengancan-ngancan keliru Raden. Néméreng né, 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 mana néméreng né. Ya jak liu gedé suak. Mara bisa nyéjérang daksina ngorang ngejang Betara. Ya mesti. Di jauh pala kudang daksina di méjané to. Berarti bak mesti Betara to. Dah ajak mesti. Wah, ngomong. Pikul, pikul makrosok misi ora Betara. Aja. Muyukan misi masih Betara. Yén iki lawan suak ke bubutnya makin sapunapi. Iya. Wah, wah, kualitas saya. Apa kuat? Kualitas. Apa yang kena orang? Napi kualisasi? Koalisi. Eh, buduh. Klarifikasi. Apa klarifikasi koalisi? Apa tuh? Koalisi maseka. Apa? Aduh. Oh. Dadi murid sing nawang nyi apa? Masih ada. Nah, nah. Yo, ini adéng, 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 adéng. Oh. Slow but sure. Nah, Kir. Ya. Pel. Ikan. Tuh nak jelema nyem-nyem dua orang kurang. Ikan iki. Oh, jelema nyem-nyem nah. Gil. Gil. Nggih. Menang. Nak gegaduh. Oh. Nika ning cening tiang ampun nika banget. Né mangkin pamucuk yén dados tunas tiang kén mbok pamukia punapi antuk pasemetoné mangda raket pang kadi segatih. Dayu nika, Mas. Siap. Gil, gil. Kasar. Yén dados antuk titiang, ngiring ja sareng-sareng ngamargiang pangiwa lan panengen duéné. Mangda ingkup tangting mas, tangting rati dados siki. Bilih-bilih yén dados tunias bénjang pungkur, yén wénten nak mrika nunas minakadi tulung. Titiang rikala nglébang crongcong polo, bebai bongol saluiripun, yén dados tunian, mbok ampun masanget minakadi nami. Aduh, mau balik nih, cara ngomong gitu. Bilih-bilih akéh medal mantra, sesari wantah 10.000 rupiah, 2.000 rupiah, 50.000 rupiah, anggé napi nika? Jalan aku agem manten 10% ketiba kén mbok. Paling ten 500.000 nyodok mbok ten ngudiang-ngudiang, né sakit da seger. Nah, cara sampah tuh yang gua ajak dua, Mak. Tak lima kan yang nyawa, kan? Sayuwakti. Bisa aja. 500.000 minimal 500. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Yén kéto wekasan médané kéto asané cocok asané. Yén cang nak cocok kén, Mé. Kéwala, Mé, padidian cang sing milu. Oh, kéto. Iraga banga guna, guna pang sugagina. To raga pang maguna, pang geginan raga, pang dadi maguna kén masyarakat. Biar bedik man, Mé, yang penting sangkaning rahayu. Do liput keneh mémé ban Sabta Dimira. Né pun nyari. Yén nyai gumi luwung cang setuju. Yén kéto, welas dong. Biar kedidian iraga idup kéwala madasar ban patut swadarmaning iraga dadi manusa, to jalanan. Sok. Oh. Né balik. Sok sugih. Yén pun kena murid kéto, mémé ujang lakar. Yén mémé pageh, yén mémé seken, cang sing kama girik. Nah. Mémé. Bok, bok, bok. Bok, bok. Sugra. Yén nasi dot kén pis. Sampun wilangan titiang kadi bekasa duit. Nah, yén ini mau sikian, ya. Mau besik nika becik. Dah. Nah, nika, nika bené alih, nika bené alih. Kén pis. Tapi malih niki kal ngrahayuang gumi nika utama. So. Kéwala yén masikian, kal anggon ngaé jelék nyama, kal mencanin nyama, ampura. Tuan ngelah, pisan abedet, aslam kuku ja pisan yén suba lakar anggon tiang matulung kén nyama. Dayo, kadi rasa urip tiang lakar anggon tiang. Nah. Lah kapisan bedet, lakar anggon nyambung, nyama braya. Saja. Cutet yén kadi pakarsa nika. Ya. Ampura. Nih. Ya, ampura nénten ngiring. Ngopon Bali pokokné. Apa? Anten, nah. Luir geni tinibaning kebramantian. Siap, siap, siap. Iya. Temer tadi. Kok resem ja mangku sengap. Lukat, lukat, lukat. Coba lukat, Bun. Sungguh jarah. Jorok. Jorok kau. Santai ké kudu jeg kéto. Ini nak jalan pengliakné. Siap. Baik, cuma. Woi. Nyi Rimbit tontolian kita lawan Dyah Japati Talang. Nyi Rimbit, oh, tolih nyai jegén Japati sama. Nganap Dyah Japati Talang. Adarma suaka lawan kita tan arep kita jegég. Ngasor waké ngidih pula kita kok sing ngapa. Busan luwung munyiné, Mé. Lan bareng moksraya kanti. Mbok mesuang. Cicing pesu jani. Siap. Wah, salah tampi dianggap aku. Salah-salah ya tampi to. Mara sing ngiringan pedih. Deh. Né nak isiné mbuh. Wah. Puyung di tengahné asal ada isi sing misi kulit kén jeg pasti puyung. Yén mengkéné menawa arep ta pipraya. Amintonaken ri kanan sira diatapati. Yén kok kéné solah imbok. Keneh imbok kamintonang kawisésan wakéné kéto. Pacang diatapati talaga. Tan trimanan ana wong luih ing kéné mari kanan sira. Eh, bandingan nah. Né tapati talaga sing demen nepuk anak luih kén waké. Mé, yén kanti ya wanti sing bani anak luih berarti mémé luih. Wih, sebenar. Berarti yén alih cara di apa arané di mercapada. Mémé satmaka rabuk maguna, ya satmaka bacin. Saja sebenar. Tuh. Udah sing tadi. Lawan, Mé. Jak pokokné cara madagangé. Nggih. Ada nak mablanja, ada nak ngadep, mémé ngaba pes kal beli mémé. Ah, kéto. Ada majelep ka peken, bekelé begenap, ya apa ja ada beli. Beli. Udah ja. Dah misi matawahan, Din. Dah misi matawahan. Jani becedong, Mé. Édéng kok dah liu nang munyi. Ayo luir wong cilik kita lah, kenapa tuh cilik? Weh, nah, jani ba édéng kebisan, ya. Lah, édéng kebisan. Jani ba nyén kadén dia dapat kita laku. Maju yang ibu. Waduh, waduh, ngeluaraken ikan. Terus, terus, satu. Iya, iya, Bu. Ah, ayo, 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 ayo. Cak aman. Iya, selahan, selahan. Selahan. Nah. Kungkut, kungkut, selahan. Inggih, Mé. Inggih. Kupingé. Jén, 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 kuping jak aing-aing kan. Apa kuping? Apa dah, ya? Gigi nih. Apa dah? Gigi ya. Coba sini. Ye, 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 ye. Ye, ye, ye. Gigi. Wasiat apa ngukur kuping lagi cara main tison. Tison ini nih. Eh, main tison. Kuluk-kuluk. Sing kéngkén, ada sing kéngkén kuping. Sing ada kéngkén. Jemak gigi ya. Ada? Gigi jemak. Gigi satu nih. Lala ati kan. Ya, pegawai laundry sombong ya. Gila nih mau baju di awak itu. Engkén. Adiang paran keras ya. Iya, hadirin, inilah pertarungan dua liak yang sejenis. Ayo, girang rubukun. Tan kawedi ayate sira inggih. Sama-sama juga sira diatapati. Patuh waké sing makiré katampa. Adéng-adéng lawan adaya, adéng-adéng sorah mémé. Adéng-adéng. Nah. Adi ngang bungut nih. Wé, adi ngang bungut dadong ai. Nih. Bungut cakep. Kéné perang liak asliné. Ternyata kéné liak no. Lawan, lawan yang ibu lawan. Ceklah, apa itu ribet? Hai, hitung mulai. Satu, dua, tiga, mati. Ladies and gentlemen, the number one contender from the WBC, World Boxing Chicken, the hyphen, Mangku Sronggo Los. Kenapa kamu osteoporosis ya? Ayo, Mister Sronggo nyerendeng. Nyerendeng itu bahasa apa? Nyerendeng. Wéh, betawang pada selemet, minyak KPU, ngomong. Apa KPU? KPU. GBU. KPU. Ada ci pemilih umum. Aja deh. Makanya minum Anlene. Ini. Aduh. Aduh. Suud mabelanja, stroke. Ayo, ayo. Kéngkén ya, Mé? Adi nyak keluarga. Wah, wah. Eh, apa? Kan ngobak beliak kok. Om Swastiastu, play. Oh, nyak, Ci. Ih, sakti. Eh, coba bungut nyu, badan bungut nyu. Sing milu. Apabila ini. Ya. Ya. Ngapi? Oh, ya. Kéto mau ngomong awak, ngomong ajak Betara, nawang Betara, bengol bibir. Or bunguté, orang ibu kena sempéngot. Kuat lantas, ya. Nak mula kesisipan di Betara Hyang Guru. Betara Hyang Guru aja ngomong. Apa biasa doa? Terus sing gawa anak uluk, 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 uluk. Kéngkén, mau berasa. Hai. Nyirimit. Wajo kita lila mau nak nanging mari kanang tepining kanang samudra kanang. Wah. Sisian pasih. Ngendi kanang samudra. Wah. Ora dijo. Kau di ya di sini. Sing dijo nyirimit. Enak. Siap, tuh. Ya. Jalan ya malu. Ijo. Boleh, lain. Memakai suud nih jam 4. Jadi jalan lu. Dan ini bowling joh. Cak, saya kan takut diperkosa. Bé omong sikat kloset dan petau ke kelana. Sudah seratus yang ibu lawan. Bé yang ibu ngomong nih. Kan, Boy? Eh, so, ini aja si op-op ini. Yang begedak mulai. Lu latih kan? Sing nempongan. Mujang, mujang nempongan. Atur jarak. Nah, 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 jojo, bé. Yo, bé, cara covid jaga jarak, ya kan memang vaksin. Wah. Wah. Nih, saya saja. Minyak KPU, anu. KPU, GPU. Aja nih. Aduh. Aduh, mémé, geger, geger, jadi mémé. Ini mau balik nih. Kéné buat jani nah. Engkén. Ini sing pantes lakar ngemang dana. Oh, begitu, engkén. Pengulu jagat di Kalidasa. Oh, bendésa. Tunasan. Oh, gitu. Mémé mapan joh. Mapan joh. Dia nangkil jero bendésa, Mé. Jika ada barang-barang mulih, Mé. Kagiat. Pas, iya. Jadi lah, tangkil jani. Wéh. Jero bendésa, mai jalan. Kijang. Sana. Jalan. Jadi berjalan di itu masih bersurga kan? Bisa berjalan jam 4 nih. Ini di itu kan masih tekan, repot san sih deh. Jalan, bet, negak-negak. Ngalih jam 4.30, ya, Bro. Udah wang gitu, tuni no pada pesuang berangkat, betul. Oh, bener, udah sih, cepok orang udah pesuang sana. Ya, cepok, pesuang bebek orang. Tadi ben, iya ke beda ke suud. Bukan suud, ben, iya kan. Ih, dua racun melingin. Coba kan lekas nih, ya. Jero bendésa, durus mawungu, durus mawungu. Kadi penyah puniki kawéntenan Kalidasa. Ben, ben, tidur. Metal! Siapa tadi?